To few plots he bachi kena ase. Etu bi bikri hoi jaise. Etu khan sob bikri hoi jaise de. Etu bikri hoi jaise de. Etu bikri hoi jaise. Etu bi bikri hoi jaise. Uphale khan tu sob kini loise de. Ephale khan te bi olop age te sob bikri hoi jaise. Ura village te mati bikri kura moi apni khan ke share kuribole mon ase. Aji bi location Ura village la gate tate para ghusibo, village dikhibo, village laga thik olop age te aise koile etu location tu punchibo de. Mati laga area khan size khan moi apni khan ke first ekbar dikhai dibo. Etu dikhi ase apni khan, etu side te ek pura adha bikri kuri ase de, ek pura adha enika ase koise etu side te. To apni khan ahi kena sabi, corner corner tok to najabo, bishi dur hoi jabo. Hoilebi moi yate para apni khan ke dikhai di ase. Etu size ase de, ek pura adha thakibo. Uphale khan tu sob kini loise de. Ephale khan te bi olop age te sob bikri hoi jaise. Ephale khan te bikri hoi jaise. Ephale etu khan bi bikri hoise. Etu bachi kena ase. Etu bi ase. Etu bi bikri kuri ase. Etu 2 bigha adha, 3 bigha nupunche de. Etu ase. Plain he ase de, mati tu fill up eku nalage. To ephale tu moi polai kena dikhai dibo. Ephale tu back side te fishery bi ase. To apni khan fishery lobole mon ase koile bi, etu bi paribo de. Yate fishery charta ase de. Etu ekta, duita, tinta, charta. Age tok ase fishery. Etu khan ase. Mati tu boundary tu yate para start hoi de. Ephale side khan tu bikri hoi jaise de. To ephale mati tu bishi bhag saile tu bikri hoi jaise. Etu bachi na ase. Utu side te ek pura adha thaka tu etu moi koi dise apni khan ke. Moi olop age te dikha tu etu ase. 2 bigha adha. Etu ek pura adha la mati tu ase de etu. Age tok ase de. Etu bikri hoi jaise de. Etu bikri hoi jaise. Etu bi bikri hoi jaise. Etu bi bikri hoi jaise. Etu khan sob bikri hoi jaise de. Etia bachi na thaka tu yate malik khan bi ahi kena ase. Tahan measurement kuri ase. To moi la video te apni khan saile tu malik khan he thake de. To apni khan kinise koile bi apni khan bi loss nohobo. Etu pura ase, teak ghas khan tu nohoi de. Teak ghas khan nohoi. Yate marking thaka tu age te pathor ekta ase. Etu bi 2 bigha para bishi ase. Etu khan ase. Yate already malik khan bi ahi kena ase, measurement kuri ase. Apni khan ahi kena jodi nijor residential karne piche te bhabana ase, ekdam peaceful environment te ghor banabole mon ase, nohoile bi business nisina type te investment kuri na rakhibole mon ase koile, etia bhal ase. Kile mane moi sa tu Ura, Vidima, Dizephe enian te mati khan kini na bishi manu rakhi ase mati, moi dikhise. Etu karne apni khan bi ahi kena sai sabi, jaga tu kinia lagibo. Contact number tu screen te ulai ase de. Asking rate ase square feet te 90 rupees. Etu bi komti kuribo de. Khali manga la dam he ase. Etu bi aru komti kuribo. Malik para koa tu para tok sobse chutu size tu 120 by 120, 1 bigha tu lobo lage koi ase. To etu saise koile tu, apni khan sabi moi screen te ulai di ase, 12 lakh something ulai de, 1 bigha de. To etu rate para apni khan mati lobole paribo. Aru jodi ekbar para sob lobole mon ase koile, etu bi paribo koina etu bi apni khan ke janai di ase de malik la side para. 90 rupees asking he ase, etu bi komti kuribole ase de, aru contact number tu screen te ulai ase de. Apni khan phone call kuri na, visit kuri na, mati tu sai kena deal kuri lobi, etu bi apni khan ke janai di ase. So that's all with the video. Keep supporting FBS School. Let's meet in the next vlog. Thank you so much.